Den État de crise ass iwwermuer eriwwer. Ech mengen, den État de grâce vun der Regierung, deen ass och eriwwer. De Confinement war den einfachen Deel vun dëser Kris. Den Deconfinement gëtt wesentlech méi komplizéiert. Hei gëllt et nämlech ze decidéieren, hei gëllt et drëm Choixen ze maachen, gesellschaftlech Choixen, sanitär Choixen, ekonomesch Choixen. Dësen Text ass den éischte Schrëtt nom État de crise. En Text, dee staark Agrëffer an d'Privatliewen, an d'Beschränkunge mécht an d'Fräiheeten, dee fundamental Aschnëtter an eis Fräizäit, an eist kulturellt Liewen, an eist dagdeeglech Liewen mécht. Awer en Text, deen an eisen Aen net ausgegoren ass, deen net prezis an den Definitiounen ass, dee juristesch ongeklärt Punkten net opléist, an dat a wesentleche Sujeten, dee grouss Lacunnen an de Prozeduren huet, deen net ordentlech openeen artikuléiert ass an haaptsächlech deem seng sanitär Moossnamen net erkläert an oft net novollzéibar sinn. Mir hunn der Regierung alleguer zesummen an der Motioun de 24. Mäerz, dat heescht virun dräi Méint, gesot, si soll direkt déi Aarbechten ufänken, fir e Gesetzestext ze maachen, dee mer haut kënnen ëm den Dësch kommen, datt mer net sollen ënner Zäitdrock kommen. Mir hunn der et gesot virun dräi Méint a mir hunn et och repetitiv an de Bürossëtzunge gesot, datt mer gär deen Text esou schnell wéi méiglech op den Dësch hätten. Dono ass quasiment zwee Méint näischt geschitt. Dat hätt also kënnen an deene leschten dräi Méint vill méi fréi virbereet ginn, egal wat Der elo wat Der elo erzielt. An dofir, ech liesen Iech just den éischte Saz vum Avis vum Conseil d'État vir, well deen dréckt am Fong an e puer Wierder, an e puer Sätz alles aus. Dee seet, L'articulation entre les différents dispositifs n'est pas des plus évidentes. Certaines notions utilisées manquent de précision. Le dispositif est lacunaire, en particulier en ce qui concerne certaines procédures qui ne sont pas réglementées. A wann een dem Conseil d'État seng feutréiert an seng diplomatesch Ausdrocksaart a Weis kennt, da spiert een, datt de Conseil d'État d'Presentéiere vun esou engem schlechte Projet de loi schonn als staarken Tubak unerkennt. An ech wëll hei och dem Conseil d'État Merci soe fir déi Aarbecht, déi hie gemaach huet, déi doranner bestanen huet, datt en en Text quasiment ganz schrëff frësch geschriwwen huet, wat am Fong net seng Aarbecht gewiescht war, mee wat der Regierung hir Aarbecht gewiescht war. Mir hunn, a mir hunn et oft gefrot, bis elo nach keng Modellisatioun kritt, oder respektiv mir hunn eng kritt Mëtt Mee, mee déi awer ganz anere Kritären a Situatiounen entsprécht wéi déi, wou mer haut dran sinn. Mir hunn als Chamber keng kritt a mir mussen haut eng Décisioun huelen, ob dat hei elo richtig oder falsch ass, an et stëmmen, ouni datt mer déi wëssenschaftlech Basis hunn. Dat eenzegt, wat mer hunn, dat sinn déi deeglech Zuelen iwwer déi Infizéiert, déi Hospitaliséiert, déi Leit, déi leider gestuerwe sinn. Mee dorop léisst sech awer keng seriös Décisioun huelen, well fir seriös Décisiounen ze huelen, muss een d'Modellisatiounen hu vun deene Modeller, déi ee wëllt an d'Realitéit ëmsetzen. De Problem ass, datt iwwer d'Zäit ewech muss een d'Leit och u Bord halen. Wann ee wëllt d'Leit u Bord halen, da muss een eng Kommunikatioun maachen, déi propper, verständlech, novollzéibar ass. Wat awer an deene leschten 3 Méint u kommunikatiounstechnesch geschitt ass, a wann een esou eng Kommunikatiouns, esou en Moudendefilé vu Ministere mécht, deen op dem RTL-Livestream dann alleguer iwwerdroe ginn, wéi wëllt Der dann, datt d'Leit dono wëssen, wat se solle maachen a wat se net solle maachen. An ech soen lech och ganz éierlech, mir hunn ee Moment geduecht, ob mer eis bei deem Text net sollen enthalen. Aus e puer Grënn, Well mer d'Noutwendegkeet gesinn, datt den Text haut muss gestëmmt ginn, well mer och grosso modo mat den Zilsetzungen d'accord sinn a well och op eis Suggestioun eng ganz Rei Saache par rapport zum initialen Text verbessert gi sinn. Mee esou wéi den Text elo virläit, mat esou vill inakzeptabelen Onzoulänglechkeeten op wesentleche Froen, déi eis Fräiheete betreffen, komme mer net dolaanscht, op dësen Text e kloren Neen ze joen. An deen Neen soll och. Eis gréisser Suerg zum Ausdrock bréngen iwwert deen dach déi iwwert déi dach chaotesch Organisatioun vum Deconfinement, déi d'Regierung am Gaang ass ze maachen. Dësen Text huet glécklecherweis e Verfallsdatum an engem Mount an ech hoffen, datt an engem Mount d'Regierung et fäerdeg bréngt, eis en aneren ordentlechen Text zumindestens fir déi Zäit dono op den Dësch ze leeën, well fir dësen Text kënne mer just e kloren an en däitlechen Neen zum Ausdrock bréngen.